43, Mika Pro. Haji Mat Rasid Setabar è Mongking Lao' di Gelanggang Merah. Pasangan sapè nomor 44, Putri Ayu, Bapak Baidawi, Ponjanan Timur, è Mongking Tengah. Pasangan sapè nomor 45, Putri Syahrini, Haji Mat Bahri, Enges, Telon Toraja, è Mongking Dâjâ. Èarèngè kalabân Gendhing Sekar Ganggung. Sekar Ganggung. Los, alos, kalabân hormat. Sè molja mon panèka Bu Sekar Ganggung. Ya, lepas. Sapèlè tello pasang. Ghânèka pon èlepassa sè raddhin. Sekar, Sekar Ganggung. Sekar Ganggung. Bilâ Mega Pro, ra Aji Mat Raji, tantona sè dâri Sotabâr. Rowa bâdâ Putri Ayu, Baidawi, sè dâri Ponjanan Tèmor. Bâdâ polè Putri Syahrini, Aji Mat Bahri, sè dâri Enges Telon Toraja. Anèka lè' Putri Syahrini, Sahnia, Putri Syahrini. Jhâdhuwânèpon Alè' Haji Mat Bahri. Orèng patot. Sapèna nèko Haji Mat Bahri bâdâ è Dâjâ. Bân bulâ maèkèjhu. Durèng patot. Haji Mat Bahri orèng ghâghâ. Bilâ sanjâna arowa Haji Mat Bahri. Ra Baidawi, tantona. tor pangèsto, mè' sanèya dâ' sè ghântheng ana' Sainur. Ajimat Bahri sampèna Putri Sarini. Sampèna nèko bâdâ è Ayo, tèngka. Bân bulâ èkejjhunganna, èkejjhunganna. Durèng molja Ajimat Bahri Sainur orèng ghândhâ. Satello pasang padâ rajâna Putri Ayu. Iyâ, bos, padâ asrèna. Mèla sapèlè tello' pasang sè raddhin, èbâs-abâs lè' nyora' cè' lebur sè patot. Dâlem atè bulâ nyora' èkaposang lè'. Èkaposang sè raddhin. Jhâ' kasorang bân bulâ sè èyantos lè'. Jhâ' kasorang bân bulâ lè' sè èyantos sayang. Sekar, sekar gangkong. Pon ghâdhâ kok lè', tello' pasang pon padâ maso', maso'. Oke. Baik, saka'dinto permainan sapè sè tello' pasang. Mika Pro, Haji Mat Rasid, Sotabâr è Mongking Lao', kosong, tadâ' pelanggaranèpon. Putri Ayu, Bapak Baidawi, Poncenan Tèmor è Mongking Tengnga, jhughân kosong. Putri Syahrini, Haji Mat Bahri, Èngas Toloto Rajâ, è Mongking Dâjâ. Lèma'. Ngèrèng Bapak Haji Mat Bahri, Bapak Baidawi, jhughân Bapak Haji Mat Rasid. Èyatorè. 46, 47, 48. Sopajâ èpakaso'. Bagus. Ra' Baidawi. Pona ngèrèma, pona mara aberri' pèssè. Putri Ayu. Pon pèssèna lè', Lanjut, Sastra. Panako. Sampai siap pasang, semuanya sampai motoran. Jika teman-teman ingin membuat jersey karapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey karapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih.